Anong masasabi mo? Nabudol po ba kayo? Sobra pa hin kabudol hit nga animal! Hi ako, taga-Tacloban, Waray-Waray ini. Hindi na ako magsasalita sa inyo ng Tagalog kasi nandito ako upang iparamdam kay Marcos at kay Tambaloslos yung ginagawa nila sa amin sa Tacloban. Mga animal kamo! Kakan-o ka Martin Romualdez, nagkamay-ada hin factory hin bugas ngan hin salmon, nga iton ngaran imo ngan kan Alfred, maipasiring pa nimo, pabigas ni Lolo ngan ni Lola, pero bukbukon ngan mabaho. Pag-eeleksyon ha Tacloban, masiring ka, Alfred Romualdez, Martin Romualdez, pera-pera lang yan. Madadala natin yan sila. Fuck you! Tambaloslos! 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 Ito pa ang masasabi ko sa inyo. Isa akong barumbadong tao. Katoliko ako, pero hindi ako nagsisimba. Kasi alam ko, pag ako ay pumasok sa simbahan, baka mag-apoy ang pintuan. Kaya nandito ako, pastilan, Ginoo ko. Kun hin-o man it nga general, kun hin-o man it nga mga pulis, pakadto kamo ha Sirong, Vilma, bilnga la hi Kawki Arante. Diri kamo mag-iikaduha hin istorya. Hindi na kayo sisikatan ng araw. Lapit kayo dito. Kung may pabomba-bomba kayo, may patirgas-tirgas kayo, sa amin ha Waray, it amon didto, tirgas, tae nga pinutos. It amon didto, water cannon, ihi, usa ka bulan ngan usa ka semana it am itatapya ha iyo nga mga pulis kamo. Mga animal kamo! Tore, aadi ako. Kilal-an nga nawong, pakyo ka la. Testing ini nga nawong. Tuturion ta ikaw. Martin Romualdez, pakyo, pakyo, pakyo. Adi na an Taclobanon, nag-uusa hiton tingog hit KOJC, laban niyo, laban ko gihapon ini. Laban! Salamat. Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan!